Ynne i step synñiaw ka 8 tarik ka wi ka manyung ha chnong Pynthor Langteiñ, West Jaintia Hills District, da mad ko yei jia wa sñiawsih nei chah ban khyndaw i yung yong ki, hadien wa u slap wa jur da neh u la kattu katni sngi. Heini i jia ur khyndaw waroh soo ngut kiwa em hapoh yung da khlad kiwa kynthup ya ka bei kawa tip kam ka Pynjanai Ryngkhlem, u pa u Biangki Phawa, u khon chynrang yong ki u 6 snem i rta, uwa tip kam u Edify Ryngkhlem, wa ka khon kynthai ki kawa dang 3 snem kawa tip kam ka Wila Daroi Ryngkhlem. Katkam i pyntip na u waheh chnong ka Pynthor Langteiñ u Army Lipon da ong u, wa yei por wa jia, ym em wa tip, tangwa mynda khai thiah heh ki bru hei step, da yoo ki heipor kamwa 5:30 haroh. U pa kani ka yung toh wa chna Mooblong, ka bei wan kawa choh Muria. U khon chynrang yong ki toh wa dang lai puræ class A heh ha Pynthor Langteiñ Government LP School, katwa ka khon kynthai wan ki toh ka wym pu em lai skur. U waheh chnong da ong u leh, wa daw lai li thlep noh ya kini ki soo ngut mynstep ka 9 tarik heipor 1 waje i sngi, ha lum thlep bru ka Balang Presbyterian. Da pyntip u leh wa hei yatoh wei ni i jia hadien wa ki paidbah da yoo ki, da ya mih ki wow lai yarap pyllait ya kiwa chah ban khyndaw. Tangwa kat haw yoh pyllait da chem kiwa da khlad noh ki waroh. Ta kani ka yung ka wi wa sñiaw rai bad ka wi wa sñiaw diaw ha jingyatoh. Manda yoo kamwa ong noh, hawa da yoo wa da ya ka it. Kini ka yung toh man i nit hi ha ka jingyoo ka yong nga. Bad ka jingyoo lang ki nongchong chnong waroh. Man ki ki bru wa da sdang minot. Neibhah i leh ki khon ki da sdang ki u heh. U khon u nyngkong yong ki toh 6 snem u. Lai skur ha Government, Pynthor Langteiñ Government LP School. Chong class A heh u. Kani ka khon khian wan ko dang 3 snem i rta dang em ka ha yung. Tæ ka bei wa u pa na man ki ki minot u di kreh dang step dang step da lai ki. U ka bei toh u Tympiah Moria, u pa da chna Mooblok u, bad kamjooh ya Tympiah Moria lang ki. Tæ da yoo i leh wa sdang kata ka jingyakreh ka yong ki nadooh i step. 6:30 7 waje da em ki thaw khih thaw kreh ki. Tæ hynrei syndet syndet jia noh kani ka jingjia ko sñiawsih wow Kynrad da chim wi ki heipor wa da sdang noh ki wow u tei ya ka yung ka yong ki da minot ki yow poi ki yow biang yow dap. Bad ki khon yong ki da em u da lai skur kam ong ne yow sarwai ka jingthmu ka yong ki leh yow kyntu kynrong ya ki jingemkam ha ka yung ka sem. Ni man ka ka jingjia ko ym jooh jia man ka leh ka jia syndet. Tæ neiliang yong i kam ki nongchong chnong, bad khamtam nga ka waheh chnong pynpaw ka jingsñiawsih wa khraw da wa tæ tæ, wa da duh ya ki mynsiem bru hadooh soo ngut. Bad kani ka wan ka wan ka jingjia wa yoo iwa ktah ka na kani ka jingpynjot yong ka mariang, ka jingjur yong u slap, hei pyrdi siaw nadooh 11 waje siaw, hadooh wa da jan che bad hadooh wa da che hi. Tæ ya kani ka jingjia man ka ka wi ka wi kawa jingsñiaw kawa sñiaw duh i. Neibhah wa ym em de u yoh u lai li yarap heipor wa biang ha pyrdi ka jingthiah, ha pyrdi ka jingkynnoh yoh thiah yong ki bru. Tæ ym sñiaw. Tæ lehse ka jingjia ya kini ki mynsiem soo ngut, ka bei, u pa wa ar ngut ki khon leh, man ka jan ha kata ka ye u ong, ha kata ki kynta hei pyrdi sñiaw. Tæ ya kani da tip i ka hadien wa 5:30 step em ki marjan yung kiwa khai. Manda khai ki tæ yoo ki tæ wa jia sdang ki ya kbai bru, sdang ki thooh bru. Bad na ka liang yong nga hei tæ por kam wan 6 waje 6:30, tæ pyrchang phone ya ki police na ka bynta wow pan ya ki jingyarap. Bad da pyrchang i leh u pyntip cha u BDO, kamtæ cha ki Gram Sevak, bad cha ki DC, cha ki ADM, na ka bynta yow leh iwa emkam. Neibhah tip wa toh man kani ka kam accident, tæ u lait wan wan i jingeh ya ka liang yong ki kur bad khamtam ya ka chnong leh. Tæ kani man ka ka yi ka yi kawa mynchwa na ka chnong na ka por cha ka por, jooh em ki awareness, ko jooh pyntip i ya phone i. Hynrei heini ynne siaw nadooh 8 waje wa da sdang jur slap 8 waje miet, na ka liang yong nga da pyrchang u phone ya kini kiwa sah chani chapoh, na ka daw wa ym em biang ka network ym yoh. Wa mut u ong lada yoo phi wan wan iwa pdang khyndaw, lane yoo phi wa tuid ka um, wa syncher u re ka, man yow ye u ong ya ki, yow mih ki na ki yung kamwa jooh ong na ka por cha ka por, yow li sah ki cha ki yung kiwa ha yung yong ki. Tæ kani man ym em u ong wa leh dusmon ki wi ki wi, ki jan yung, lane leh dusmon na ka wan ka wan, kani man bait ka ka jingktah ka jingpynjot yong ka mariang. Tæ na ka liang yong nga sñiaw man ka jingduh wa khraw ya ka chnong, ymtoh du ya ka kur yong chynrang lane yong kynthai, Hynrei ini ka man ka ka jingpynlai bait, ka jingbuh bait buh ryntih u na jrong, i ki pdiang i ka katkam wa man kamtæ. Bad ki jingpyndep ya jingyatoh nadooh ka police, bad ya ka exemption yong ka postmortem, ki wan ki wan waroh da dep, bad kawa sah wa tam, sa dooh lai on tep i mynstep, 9 tarik, heipor 1 baje kamtu halom jingtep yong ka Balang Presbyterian, ryngkat hapoh jingpynlai jingpait yong ka chnong. Katæ donhi ka jingtip katkam na ka liang yong nga waheh chnong.